Dar ymlaen, mae'n ddydd Gwener. Sim si beth a diet ar y penwthnos, os e. Ti'n gwybod sawl calories mewn peint? Yn ei ffafr y dyn. Beth? Dim. Na, gwyd mwy. Sa eisiau bod y cwpl na? Yn y dafad ddim yn siarad â gilydd? Iawn. Wel, ysdi rhywbeth ti'n hoffi? Dim ond rhywun sy'n edrych ar ôl i hun. Iawn, siarad â i. Wi'n hoffi'r ffordd i ti'n gweud bod y top na ddim yn fit o'r agor. Y gwirionedd yw, wyt ti ddim yn fit o'r top, ynddo fe? Pryd nes ti roi lan? Pryd nes ti stop o trio? O'n i wrth y bar gyda fach yn edrych yn ti. A'r golwg drienus na. A meddylies i, sa'n cofio pryd o'n infansio ti. Der ymlaen. Bach o sbri. Mae angen i chi ferched fwynhau joc.